Naglikodan ni Ma'am Susan Gagarin, Head iti Land Transportation Office wenno LTO, iti syudad ti Batak dagiti maipopose iti social media kang runaan iti nangina nga panagpalisensya. Panggap ka digita gipopose, awang pakainaigan mi digita. We only follow the official announcements from the regional office, from the central office. Ado talaga ti manggi kumbaga ket maki i-intervene ka digiti policies mi ket deta metihan nga i-advise mi ka digiti tao nga digiti laong official posted surutan da kada kami apo. Pinasingkedan pay ni Ma'am Gagarin nga awan pakainaigan da kadagiti agipopost. Awang pakainaigan mi ka digiti agipopost. We do not tolerate them, but then digita tao meti maalilaw. So I'm informing them now nga iwasan da nga mamati ka digita o may dag visit opisina or visit our official website para malawlawagan da. Inlawlawag na pa iti masapulaw braen dagiti rugrugi na pay lang iti agpalisensya kas iti student permit. For the student permit 250 deta ti bayadan da dito opisina. But then before nga agabil dati student permit, masapul nga dito required nga digiti requirements tayo nga birth certificate and then the medical certificate. Then tay seminar da, the theoretical driving course seminar, ag undergo da di jay kasi da digiti accredited driving schools mga mangiswat di jay. Actually, digiti driving schools, they underwent seminars para ka digiti instructors da. So that well-versed ka digiti dapat nga ipakat da for the seminar and for the practical driving course digiti ag-apply. So they conduct the practical driving course, tapos ipakita da kada kami di seminar certificate da nga maiyangkop ka dijay dapat nga manekwenda. So no iteda kada kami dijay, they undergo the written examination. Like electronic driving examination, written. Inayon pay ni Gagarin iti panakasuspende iti panaka-implementar iti mandatory testing iti private motor vehicle inspection centers wenno PMVIC. Digiti PMVIC, dati PETC recognize naman nga duwan nga ag-inspect ka digiti luglugan tayo prior to registration. DJ PMVIC, ken PETC, choice ti registrant ti jayan na yanat kahit napapanan. Para ka digiti PETC, uri emission laong ti mates kadakwada, iti opisina, thorough, rigid, ocular inspection, ti pumayan ni motor vehicle inspector para safe digiti luglugan nga usarenda. Unfortunately, awan ti open tata kas lang naka-close pa laong dito may isang accredited smoke emission testing center tayo. But then digiti agpa-smoke mapanda mabalin daw mapanday lawag isut ka asit gan nga kasta tayo. Habang close pa la dito adati Batak. Para met kadagiti driver nga awanan iti lisensya daytoy ti palagip ni Gagarin. Nabayag mi kanay ni bagbaga dito yan kasi tingarod ko atay tataket road safety. Kasayang met digitay injured kada casualties no digitay kaslalang maiwasan tayo kuma. So awan met ti kasasaya atan apo ka digitay kliyente tayo no digitay mayat umay dagala lisensya ta adamit digitay agserbi nga LTO Lawag, LTO Batak no anang ti papaiket da papanan tapno maiwasan tayo ti disgrasya wenno ti panakatiliw. Kasi hanmet nga DJ la ang kangina jay tiliw tanarigat nga ruti agsapul kwarta tatta sayang met no kaya tayo meta preventaran digita tanu matiliw da aglalalo digita unlicensed nangina ti multada talaga digita. But then adamit choice mo can open kami met opisina nga mang tatarking ka no umay ka aglisensya kada kami. Damag manipod iti LTO Batak teriyami para iti damdamag salsalud sudsungsungbat iti 90.3 Magic FM Lawag.